Good morning everyone. Here we are from Group 2 will present a PowerPoint of the topic of United Africa Group Company in Namibia. Before the presentation, we will introduce ourselves. I'm Yolanda Putri Marani as moderator, and my friend Amalia, Zulfa Alisa Soleha, and Siti Nur Alia. Okay, for the first explanation, I will explain about the company profile. United Africa Group is a company that started its journey in 1992 from a small construction company. The company was founded by Hadis Tilahun and Marta Namujubo Tilahun. United Africa Group developed into one Namibia largest conglomerate. The company's growth reflects Namibia post-independence economic development, with a focus on empowering the local economy. Company location. The head office is located in Windhoek, the capital of Namibia, addressed at United House, Independence Avenue, Windhoek. Jadi, United Africa Group ini merupakan perusahaan yang memulai perjalanannya itu pada tahun 1992 dari sebuah perusahaan konstruksi kecil. Perusahaan ini didirikan oleh Hadis Tilahun dan Marta Namujubo yang merupakan sepasang suami istri. UAG berkembang menjadi salah satu konglomerat terbesar di Namibia. Pertumbuhan perusahaan mencerminkan perkembangan ekonomi Namibia pasca kemerdekaan dengan fokus pada pemberdayaan ekonomi lokal. Adapun lokasi perusahaan yaitu berpusat di Windhoek, ibu kota Namibia, yang beralamat di United House, Independence Avenue, Windhoek. Introduction. United Africa Group Logistics is a dynamic logistic and supply chain management company focused on delivering seamless, efficient, and innovative logistic solution across Africa. With a commitment to connecting business across the continent, United Africa Group Logistics provides a comprehensive range of service including freight forwarding, warehousing, distribution, and transportation management, tailored to meet diverse industry needs. United Africa Group Logistics adalah perusahaan logistik dinamis dan manajemen rantai pasokan yang berfokus pada penyediaan solusi logistik yang lancar, efisien, dan inovatif di seluruh Afrika. Dengan komitmen untuk menghubungkan bisnis di seluruh benua, United Africa Group Logistics menyediakan serangkaian layanan komprehensif termasuk pengiriman barang, pergudangan, distribusi, dan manajemen transportasi yang disesuaikan untuk memenuhi beragam kebutuhan industri. UAG Country of Operation Nigeria. Fokus sektor in energy, infrastructure, and marketing. Nigeria adalah negara terbesar dan salah satu pasar utama bagi UAG di Afrika Barat. UAG terlibat dalam proyek energi, terutama yang berkaitan dengan sektor minyak dan gas. Selain itu, mereka juga berperan dalam pembangunan infrastruktur dan menyediakan solusi teknologi untuk sektor bisnis dan pemerintahan. Yang kedua, Ghana. Ghana merupakan pasar yang penting bagi UAG di Afrika Barat. UAG terlibat dalam pengembangan sektor energi, termasuk pengadaan energi terbarukan dan infrastruktur terkait. Perusahaan ini juga aktif dalam penyediaan layanan teknologi dan inovasi digital di berbagai sektor industri di Ghana. Kemudian Liberia. Liberia sebagai salah satu negara di Afrika Barat telah menjadi fokus penting bagi UAG dalam hal proyek-proyek infrastruktur dan pembangunan. UAG membantu mengembangkan sektor-sektor penting seperti transportasi dan konstruksi untuk mendukung pertumbuhan ekonomi di negara tersebut. Kemudian Sierra Leone. UAG aktif di Sierra Leone dalam proyek-proyek yang berkaitan dengan pengembangan infrastruktur dan energi. Negara ini sedang berusaha untuk memperbaiki dan mengembangkan sektor energi, sehingga UAG berperan dalam penyediaan solusi untuk memenuhi kebutuhan energi domestik. Kemudian Guinea. Guinea dengan kekayaan sumber daya alam, terutama bauksit dan mineral, menjadi salah satu fokus UAG. Perusahaan ini terlibat dalam proyek-proyek yang berhubungan dengan eksplorasi dan pengembangan sumber daya alam, serta pembangunan infrastruktur yang terkait. Gabon.
Gabon memiliki industri energi yang berkembang, terutama dalam sektor minyak dan gas. UAG terlibat dalam pengembangan proyek-proyek energi serta investasi dalam sektor infrastruktur yang mendukung pertumbuhan ekonomi Gabon. Kemudian Kamerun. Kamerun adalah pasar strategis bagi UAG yang aktif dalam berbagai proyek infrastruktur dan energi di negara tersebut. UAG terlibat dalam pembangunan fasilitas energi dan proyek-proyek yang mendukung sektor transportasi dan konstruksi. Kemudian Côte d'Ivoire atau disebut dengan Pantai Gading. Sebagai salah satu ekonomi terbesar di Afrika Barat, Pantai Gading adalah pasar yang sangat penting bagi UAG. UAG terlibat dalam pengembangan sektor energi, terutama dalam energi terbarukan dan infrastruktur yang mendukung kemajuan ekonomi negara ini. United Africa Group Supply Chain, Raw Material Procurement, UAG, procures key raw materials such as mineral ores, agricultural products, and natural resources from local and international suppliers, and builds long-term relationship with key suppliers to ensure stable and sustainable supply. Production and manufacturing. United Africa Group operates plants in Africa that produce finished and semi-finished products such as metals, fertilizers, and consumer goods, with an integrated production planning system to balance market demand and production capacity. Rantai pasokan United Africa Group. UAGA mendapatkan bahan baku utama seperti biji mineral, produk pertanian, dan sumber daya alam dari pemasok lokal dan internasional, dan membangun hubungan jangka panjang dengan pemasok utama untuk memastikan pasokan yang stabil dan berkelanjutan. Produksi dan manufaktur. United Africa Group mengoperasikan pabrik-pabrik di Afrika yang memproduksi produk-produk jadi dan setengah jadi, seperti logam, pupuk, dan barang-barang konsumen, dengan sistem perencanaan produksi terintegrasi untuk menyeimbangkan permintaan pasar dan kapasitas produksi. Distribution and logistics. United Africa Group has a network of warehouse and distribution centers in Africa. Distributes goods throughout in all transportation fleet and uses tracking technology to monitor shipments. Well, the logistic team optimize cost and delivery times. Okay, last, sales in marketing. United Africa Group distributes product through wholesale, retail, and e-commerce channel in various African countries, with an integrated marketing strategy to increase brand awareness and expand market share. Distribusi dan logistik. United Africa Group memiliki jaringan gudang dan pusat distribusi di Afrika, mendistribusikan barang melalui armada transportasinya sendiri dan menggunakan teknologi pelacakan untuk memantau pengiriman, sementara tim logistik mengoptimalkan biaya dan waktu pengiriman. Penjualan dan pemasaran. United Africa Group mendistribusikan produk melalui saluran grosir, eceran, dan e-commerce di berbagai negara Afrika dengan strategi pemasaran terintegrasi untuk meningkatkan kesadaran merek dan memperluas pangsa pasar. United Africa Group Logistics. Logistic Infrastructure. United Africa Group uses an integrated supply chain system with tracking, delivery, planning, and route optimization, and leverage real-time data and automation to improve operational efficiency. Technology and digitization. United Africa Group has strategic logistic centers in several African countries, which serve as distribution hubs with state-of-the-art warehousing facilities and operates a fleet of trucks, ships, and cargo planes to transport goods. Collaboration and partnership. United Africa Group works closely with external logistics service providers to expand coverage and enhance capabilities. The logistics team also coordinates with other departments to optimize the flow of goods and reduce costs. Infrastructure logistics.
United Africa Group menggunakan sistem rantai pasokan terintegrasi dengan pelacakan, perencanaan, pengiriman, dan optimalisasi rute, serta memanfaatkan data dan otomatisasi waktu nyata untuk meningkatkan efisiensi operasional. Teknologi dan digitalisasi. United Africa Group memiliki pusat logistik strategis di beberapa negara Afrika yang berfungsi sebagai pusat distribusi dengan fasilitas pergudangan canggih dan mengoperasikan armada truk, kapal, dan pesawat kargo untuk mengangkut barang. Kolaborasi dan kemitraan. United Africa Group bekerja sama dengan penyedia layanan logistik eksternal untuk memperluas cakupan dan meningkatkan kapasitas. Tim logistik juga berkoordinasi dengan departemen lain untuk mengoptimalkan arus barang dan menekan biaya. Conclusion. UAG is a Namibia conglomerate founded in 1992, focusing on empowering the local economy. Headquartered in Windhoek, the company offers logistic and supply chain management services, including forwarding, warehousing, distribution, and transportation management. UAG procures raw material from local and international suppliers, operates plants producing finished and semi-finished products, and uses an integrated production planning system. It distributes products through wholesale, retail, and e-commerce channel, and uses real-time data and automation to improve operational efficiency. UAG operates strategic logistics center in several Africa countries and collaborates with external logistics service providers to expand coverage and enhance capabilities. Kesimpulan, UAG adalah konglomerat Namibia yang didirikan pada tahun 1992 dengan fokus pada pemberdayaan ekonomi lokal, berkantor pusat di Windhoek. Perusahaan ini menawarkan layanan logistik dan manajemen rantai pasokan termasuk pengiriman barang, pergudangan, distribusi, dan manajemen transportasi. UAG membeli bahan baku dari pemasok lokal dan internasional, mengoperasikan pabrik yang memproduksi produk jadi dan setengah jadi, dan menggunakan sistem perencanaan produksi terintegrasi. Perusahaan ini mendistribusikan produk melalui saluran grosir, retail, dan e-niaga, serta menggunakan data dan otomatisasi real-time untuk meningkatkan efisiensi operasional. UAG mengoperasikan pusat logistik strategis di beberapa negara Afrika dan berkolaborasi dengan penyedia layanan logistik eksternal untuk memperluas jangkauan dan meningkatkan kemampuan. Okay, that's all presentation from our group. Thank you for watching and goodbye. Namibia offers exciting opportunities to both existing and potential investors in doing business and investing in the country. Namibia is linked by road to South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Angola, the Democratic Republic of Congo, and Malawi through different highways known as the Walvis Bay corridors. The Trans-Kalahari Corridor links the port of Walvis Bay, located at the Atlantic coast, to Botswana, Zimbabwe, and the Gauteng province of South Africa. The Walvis Bay Ndola Lubumbashi Development Corridor, the WBNLDC, links the port of Walvis Bay to Zambia, Zimbabwe, the Democratic Republic of Congo, and Malawi. The Trans-Kunene Corridor links the port of Walvis Bay to southern Angola via Oshikango in Namibia. And the Trans-Orania Corridor is a network of rail and road linking the port of Lüderitz to the northern Cape Province in South Africa. Costs and time savings are achieved along the Walvis Bay corridors, which offers the most efficient, safest, and shortest regional route on the west coast. The role of transport and logistics has become increasingly important for Namibia's economy. With the rapid growth in cargo volumes along the Walvis Bay corridors and the benefits that the trade routes have to offer, Namibia decided to pursue the vision of becoming the logistics hub for Southern Africa.